O prescription ta swkmani do. Aboni bagwi no local ako office sui thangwi malaio, kintu oro jeske mas ma phainai parani borok nwng bai kok salaina muchungo. Gari kaisa, gari, eco gari kaisa rio na. Soman jani eco gari hingke o jomona to, no to. Sari puilan sim sari tam pating mani. Puilano hambai Kaitorno, tei nokno jotono hambai. Hingke kebo oro boni jati gosti rok tong hingke dukho pa nang mano no. Gari driver ni. Hingke hai phano dukho ta nang phano chwng nangmani kok, wngmani kok no se sai khna rio. Hingke chwng kakha gari o, ang kar gari bwskango masa bo bai achuknai tongo. Chuwak nwngjak ta bo. Hingke bi kwbao hinwi chwng gari saka sajak tongmani hingke kwba twi mwnam bo hinwi gari no ongkhorlaikha. Hingke aphuru driver kwrwi gana o. Hingke oro khe driver no biyang thangkha thangkha hinwi nutugwi sakha. O kwba twi mwnam sokha aro ni gari kisa norgradi hinwi chwng sawi gari driver chalogwi haikha phatsa phano jaga bo thagya buino ah jagani ta. Ah kwba twi ganani. Hingke olo khe bini rest rwui chalogwi haikha hingke chwng hinkha aswk rest ta ridi ahing lama sikon. Wngkha gari bai accident wngmani ta aswk rest ta ridi ta ridi hinwi chwng bar bar sama se borok tobo khnaya o driver. Rest no rwo, rest no rwo, abono ri sukha hingke tabuk mami thwinai bo khe hinkha hingke kok sama se khnaya hingke ba rest ta ridi hinwi sama se khnaya hingke ba. Aphuru khe hinkha bo, "Rest ridi, teibo ridi. Chwng dari thang sogwi nani teibo rest ridi." Hinwi mani kok ulta sai tongkha ta bo. Hingkhe khe bo khwna khwna khwnaya saimanya driver ba. Hingkhe khe phaiwi a tongni kokoi o khai. Ang mwtwi khe thamani nurugwi tongkha bwsa jabula chwng jotono. Hingkhe omo mwtwi khe ukoni thamani ba. Bwtwi khe kalai kha ang khe kunu hisab maliya chwng. Je kalai mani ta. Hingkhe olo khai chwng jotono masa manwi pirjak, khitarjak mamang garini. Khe gari khe a bwkhango kwchai tongrwkha. Hingkhe kaisa sichawi naising naimani. Ang bwchai se maliya, bokhorok bo tisai maliya. Jemon o bokhorok bo yakung thepwi kwlaima kahai wng tongkha. Hingkhe ang tamo baire no mala. Hingkhe yang mar khe baswi. Hingkhe tamo mami hingkhe kaisa gari chaka o kiting khai khonjak. Gari chaka tola o. Hingkhe tamo khe tongo chwla, amo khe gari parani no. Amo khe bo jaga bo bono khe ang nuhurliya. Hingkhe tokhon ang oro o Isor no mamang ang tobisa khai tongkha. Tamo hingkhe o mami tongwi no chwng joto borok thwina tongmani. O gari kwlai hai ta, kwlai kha hingkhe chwng joto thwikha mo ta. O tola o. Bo tongwi se chwng kati su. Bo khe jam wngwi tongkha ta gari ni. Hingkhe chwngno aroni a parani borok rok phailaiwi khochawi lama o tisai rwphaibaikha. Oke chwng tamo wng thangkha chwng sai maliya. O lama o Bai, o gari ni jam wngwi tongnai khe tabuk kwthang thwikha. O bo thwiwi jotono banji rwkha, amo hai wngkha ta. Jam wngwi kwchai tongkha ta gari. O bini aro gari kwchamani bagwi? Chwng banji baikha ta. Hingkhe bo kwlaiya hingkhe chwng jotono thwibaikha mo gari hai. O Upendra khai? Bo khe gari bisingo pho. Gari bisingo na? Khachijak tongkha bo gari bisingo no. Oh. Aro driver khe aphuru borok saimaliya. Driver hingkhai gari ni bakhlai tani dukhu mankha hinwi sao kisa. Bo khe bakhlai thangkha bo gari khe upai thangkha hinwi. Puila ono chini media rokno hambai ma rwo. Chwng tabuk Surendranagar village committee ni bisingo klaijak Saltung colony kamini chini thangnai 9 tarik je oro misilni kiphilwi phaiphuru je malkhung accident wngmani wngwi je injured wngnai chini bukhukni nogo tabuk phaijak. Chwng borok oro khorokbrwini bisingo khoroksa to chini bukhuk Sumita bo to langmano sojak kha. Tai chini bukhuk oro khoroknwi Jomna bai Gongga, borokno chwng naiyakwi phailaikha. Tabuk chwng chini bukhukni nokhlao bachalaijak, belai pathetic bepar. A dino misil pai borok kamio jokhon phailaio, je malkhung bai borok phaio, a malkhungni je malkhung mothornai wngya khe driver, chwng jototuk oro phai khna phaimani hinkhai bo belai kheno kephek. Haiphano borok to siya, bo boro nungwi tongkha, bo boro tamo kok sai tongkha, bo to borok sijaya. Misil tisil paiwi kisa misa kok khnaui jokhon kamini kiphil, mane kami bwkhak phaio, aphuru garini speed nugwino borok khub kha bai khuk bai khe bono koikha, "Aswk ta dodi, aswk ta dodi. Lama chikon, o lama chikono jodi nwng aswk dokhai je kunu somoi slip tani phano kwlai thangmano." Keno hai phano bo kok se khnaliya. Kok khnaya te khnaya te emon jaga phai sokphaikha. Jeta abo jeswk accident to je kunu jaga accident wngmano. Hai phano sal kwthang kwthang a jaga accident wngma to kunu nukjakya ta. Je kunu borok phano phaithung, police phano phaithung, investigation phano khai naithung. Abo kunu din abo amtwi wngnani kok ya. Unfortunately, aro accident wngma pore bo budai gari yakarwi de khana naikha saima bo khe bakhlaikha. Bakhlai mani yagulo bo sak dukhu mankha kisa. Hwnkhe aboni ukologo tamo tong? Abo chwng police no chwng tabuk investigation ni bagwi chwng koio. Khoroksa driver gari saruknani swkang bo jaga bo jaga tam tam kok saka. Abo bo onek chini jara o amchaini bororok recording puino khaina rwmani tongo, khaijak tongo. Hwnkhe omo o durgothona mo bo accident, obono chwng wngkhaino bwkha bai manwi manya lukurok. Joto lukurokno tamo jani bwkhao kaisa kok swngmani tongo, omo bahai khe wng mankha na. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini chini o parao chini bubagra phainai, bo ne tabuk election prochar pai thang phano, aoimung pai phano, bo jehetu sara Tripura ni ba joto samungno ma tang tongma ba, bo kisa phainani lerkha, hai phano bo je kunu upai phano bo tini o kamio haphainai, ebong o kamini jara guardian rok bai, o thwinaini nokni borok bai, ebong dukhu manani nokni borok bai bo malai langnai. Chwng bo haino, chwng je mansak chini elakani wngya khe ba chini Tiprasa kha gwnang maya gwnang rokno koina muchungo. Tabuk bo khoroktham tongkho, borok GB hospital o, tak phano borok serious injury hinmano. Chwng obo bo kaisa dukhu nango. Chini borok joto jagano deprive. Je borok kok maya kho, je borok himwi maya kho, je borok ekdom kuma obostai, bono bahai khe GB hospital. Bo bahai khe borokno omo hai khe ye. Nangkhai nwng hamya khe refer khlai di. Wngya khe bokno nangkha khe cabin o twlang di. Kintu cabin o twlang ya refer khaiyaui hamyaui no borok je kisa misa o tamni bono CT scan khlaikha, se tamni bono X-ray khlaikha, abo bai se borokno tini suti ri hoka. Abo belai kha nangmani kok. Oro no bar bar no sijago. Oro bo omtwi jaga bo sak hamnogo bo nini ani wngmarok nugwi tongo. Omo bahai khe wngsinai, bahai khe hamsinai chini o tongmung chwng bui bai thwngjakmani. Saltam porjonto nwng toniliya, salnwini pore khai je borok himwi se maya kho, a borok se omo hai khe bithi jakhana ma tabuk jodi sai thangkha khai oro tabuk chwng kwbangma sep sap tongo, jara accident wngnairokni bo abo extra, abo tabuk extraordinary. Bong bagwi je sep sap tongmani India government ni je rules onusare a sep sap borok maya. Mane chini borok jotto jagano omo hai khe thwngjagwi tongo. Omoni bagwi belai kheno kha duo ebong haste haphangno chwng koinai. Protekti hospital ogo chini joto doctor sir, doctor, doctor no, bono bui joto Ishwar hinwi mani. Kintu doctor jodi aro rakhos ba doctor jodi nini ani jodi wng tongkha khai, o ha, o desh, o rajyo bahai khe cholinai? Omo ki, omo ki chirodin hai khe thangsinai? Wngwi to phaikha ble. Aboni bagwino chini lukurokno oro hoite chwng yoknani bagwino aswk bisi kolok maya phano bisi ba romwi chini bubagra choba khlai tongo. Tabuk bo a choba thakya kho. O choba chwng mwthak khe wngya. O choba chwng kwthangwi toniwi chwng ontoto separate chini manosikota chini uansukmani separate state wngya abo hai khe chwng jori maya khai. Tabuk Kherengbar hospital no chwng tabuk 200 ta seat ni bebosta khlai kha, kintu aro o to borok bo phan rok hai se chwng paisuk mana ble 30-40 koti bai tamba ekta hospital minimum 500 crore nango. Nini total ekdom modernize khai jodi khlaina thangkha khai 5 crore, 500 crore phano kunu ya. Nini budget, Tripura ni budget jodi 34,000 koti taka jodi tongkha khai, Kherengbar hospital hai Tiprasa elaka o Tripura ni sotkora 48% ha hwnkhe chini yago. Chini elaka o tabuk sai thangkha 23 ta block tongo. 23 ta block ni under o jodi hospital kaham jodi khlai rikha khai, chwng tamoni bagwi Agartala kisa kheno refer khaijakna nangba. Jekunu kisu thangni tabuk Chachu PHC o thangni, Katalapara phan thangni, Hejamara phan thangni, Mohanpur thang khali tamo khai GB o refer. GB refer khai horjak chwng sak nangjakya. O jaga tongo chini borok. Hwnkhe sir, o dukhu manai, sak dukhu manai tei thwijaknai nukhungrokni borokrok bai, o kamini borokrok bai norok kok de salaikha, driver ni phasingo borok tamoni step nanai rok? Tabuk to borok bo hamsukya kho, hai phano chwng kamini borok bai salaikha, borok hamsuk baigra thung taisa, chwng borokno khwna vote paimani pore nangkhe chwng taisa tlangnai, tlangwi bokno taisa bahai khe sak kaham khe nairi man. Bongni bahai khe sorirokno kaham khlai ri man. Abono chwng uansuknai, sumarni bisingono bongno taisa treatment ni bagwi chwng twlangjaknai. Tini bubagra phaikhe salainai. Ar yasi sunai suya to tabuk lukurokno bukhuktwi peplai tongkha. Hwnkhe miya bo haino aro hotat khe police nugwi borok uanajakha. Tamoni bagwi aro bini nogo police phai. Aboni ukologo tamo karon tong? Thikno oneke kirijak khna achomsa bini nok rok sokjak no agojak hai phano o jora khe mwchangya. Chini mote ta o jora khe mwchangya. Jai hok, to bini nok bo safe wngthung, jonogono bo sanai, bekti chaya phang wng mano, kintu nok, huk, bwsa, bwtwi, takhuk, bukhuk ni saka o kebo jeno kunu yasi ta surthung. Jodi chaya tongkhe ang se chaya wngnai bwle na, kintu nok bo chaya khaiya kho, bwsa bwtwi bo chaya khaiya, bihik bwsa bo chaya khaiya, takhuk bo chaya khaiya. Jodi bo amtwi no wngwi tongkhe ain tongo, ain bini saka o ja majra bernai ma bernai.